大家平安，聊聊歪读出啊，大家们那么该进那苏雷瓦，saka读出啊，大家们那罗家苏布那开诺什么，伊嘛在多到去个里尼嘛带，伊嘛在多卢萨波罗卡多瓦罗苏拉丹，伊嘛在多达波罗卡多乌那玛卡兰，巴就卢萨波罗啊卡兰，马太福音28章16节到20节。Azwa man tapuru kato machidila sarasarat. Vaika pasa kariraya. Itwa pininik ni Yesua gado. Manu ka patsun tiamadu te Yesu tsemachungaran a paalay. Lakwa izwa uta a nama liklik ka varong. Au sema te ayaw ti Yesu sa ivui ya maya tutu ai tarivavau katwa ikatsawa na pichor sini pavayanga a paparanga zechanwa na penolat manasika sao sano pakisusui chanwaken ana ala ikatsawan sano pakirarawi ya sema ngadan no kama no halak katwa talaparawatsa na vavak sano turui tua sipasusuan tua ko sinipazazikazikat tanumun a panolat uri kuno kizangan to adavanga a pati beri-berilan na adaw acho kaino semas saka tu soa kadam-daman sini putarvan tianuken 所是的未来呀，所是的未来，在耶稣的眼中，未来的起点不是资格与资源，也不是能力和背景，而是愿意效法他的样式。耶稣要门徒委身这个他们不完全明白的呼召，从所行中回应所是。也在所行中尽力所事。这个呼召是出于耶稣基督的权柄，他以信实呼召门徒，也差遣你我走向未来，应许与我们同行同在。在这个大使命的差遣前不久，主耶稣才经历被钉十字架而死。但他已从死里复活，彰显救恩的确据。我们可能像门徒一样，正面对失败、疑惑、挣扎的过程。然而主耶稣都知道，并向我们宣告，他已胜过世界。过去、现在、未来的教会，耶稣的呼召和差遣从未改变。即使时代变迁，科技转型，耶稣仍呼召我们当他的门徒，以权柄带领，应许同在。在这样的应许和恩典中，信仰群体要走向未来，并且见证福音真正需要的是什么？喜那亚读书等经啊，大家们所是的未来。Latina na pulingalingaw tamana sini pada sekate no ta cemat ta nuken sakatu suaka zaman-zaman asini paki no menumita nuken 重读一次经文，思想耶稣呼召什么样的人实践大使命。重读一次经文，思想耶稣呼召什么样的人实践大使命。喜那点经读suaka zaman-zaman sini pakinam tentin nama polat saka na tinalagama lwa kinam ayakana pasamalaw saka kainuri 主耶稣，过去你为我从死里复活，如今我愿为你更新心智，愿你的旨意成就在我的生命中。奉主耶稣的名祷告，阿们。Mali-mali tu sa kadyaman na makatinana misasa lang sumupo akilaro ito kaino at sumat latina na pasuso
Latinana ilinuli paparang tuaca semas ayakana pabupisur atisuna tiakan saka latinana suliva tu tuacakin adawan taca 平安